Evans yn ôl gan Blackwell Jones yn tynnu'r bêl yn ôl. O, cyfle cynnar clir i George Piers. Ond Piers yn methu trafferthu Luke Martin yn y gôl. Dyma Piers i mewn. Piers yn ergydio, geithio ail gyfle ar rhwyd ochr gan George Piers. Cyfle i Piers i roi'r tîm cartre ar y blaen. Ac nid unwaith ond dwywaith yn cael cyfle i roi Airbus ar y blaen. Eto y bas mewn tuag at Piers. Y croesiad mewn. Bêl yn rhydd ymyl y cwrt Cosby. Ar ergyd ar darget gan Ieuan Jones Welsted, ond yn syth at Luke Martin. Martin yn gwneud yn dda. Yn gic gornel gyntaf gêm i Airbus. O tuag at y postyn pella, oedd angen yr arbediad gan Luke Martin. Ond yn sicr nhw sy'n cael y gorau o'r chwarae Airbus. Digon o feddiant. Cyfleoedd da. A dyma Evans, hyfryd gan Jordan Evans. Mae'n casglu'r bêl ar ei drod chwith. Ac yna yn cremanu gôl hyfryd heibio i Luke Martin. Airbus 1, Rhydaman dim. Bêl nôl gan Airbus, edrychwch ar y lle sydd gan Blackwell Jones lawr yr asgell chwith. Gallith edrych i fyny. O, mae'n croesi yn reit ar draws y cwrt bach. Mi oedd George Piers ar gael yn y canol. Mae'n edrych i fyny i'r awyr. A oedd e mewn dau feddwl fanna i fynd am ergyd am gôl neu groesi. Mostro. Hwnnw Evans. Ac yna'r bas a'r gôl. Ond mae yna gam sefyll yn erbyn George Piers. Oedd hi'n edrych yn symudiad hyfryd gan Airbus. Yn gweu y bêl yn berffaith i lwybr Piers. Piers yn rhwydo heibio i Martin. Mi oedd yna gam sefyll yn erbyn George Piers. Ar gael mae Swane. Swane gwaith da. Ac yna'r bas yn gelfydd. Mae tri yn dysgwyl croesiad yn y canol. At y postyn pella mae'n mynd. Mae yna gyfle fan hyn. Dilyn yn troi ac eithaf gyfle i'r gydio gwneud mewn taro'r bar. Ac yna'r ergyd yn cael ei glirio am gic gornel. O, cyfle gore i Rhydaman i ddod yn gyfartal. Y bêl yn dod mewn o'r chwith yn creu anawsterau i'r gôl geidwad ar amddiffyn. Ac yna Matthew Dilyn ar ei drod dde yn taran o ergyd, yn taro'r bar. Dyma Airbus yn gwrthymosod lawr yr asgell dde. Blackwell Jones ar gael, fe sy'n casglu. Blackwell Jones yn mynd y cwrt Cosby. Yn creu lle i'r eilydd, Kieran Evans. Evans ymlaen at Blackwell Jones! A reit ar draws y cwrt bach, unwaith eto gan yr asgellwr. Chwip o groesiad. Ond eto neb yno i Airbus. Fallon at Kieran Evans, cyffyriad cynta'n dda. Pediad pwrpasol, bêl yn rhydd yng nghanol ca. Chwaraewr yn chwthro mewn. A'r camgymeriad gan Rhydaman unwaith eto. A mae'n rhaid bod hi'n ail gôl. Na, di wir. O'r cyffyriad cyntaf yr eilydd James Hughes. I mewn ar gôl. Luke Martin yn chwthro allan ac mae'n arbediad ardderchog arall gan gôl geidwad Rhydaman. Linder nawr yn chwarae Rhydaman. Wel, mae wedi rhoi cic dros Martin. Alex Livesey. Y drosedd ar Hughes. Dwi'n credu mi oedd yna gyfathrebu rhwng cynorthwydd y dyfarnwr ac Alex Livesey. George Piers o'r Martin yn erbyn Martin. Piers. Mae'n cael ei harbed am yr eildro. Mae Piers yn sgorio. Wel,
oedd wedi gwneud popeth o'n sgorio cyn cymryd y gic o'r smotyn. Oedd e'n ffodus iawn iawn. Y bêl yn dod nôl ato fe yn adlamu nôl o goesau Luke Martin, ond mae Piers yn sgorio. Mae'r bêl yn cael ei chadw mewn. A'r bas yn ôl at Evans. Evans yn ergydio ac Evans yn sgorio i ail. Ar ei drod chwith, yn derbyn y bêl ychydig y tu fewn i'r cwd Cosby. Un peth ar ei feddwl e, ergyd isel i'r gornel bella, heibio i Martin. Wel, o'n i'n meddwl bod hi'n gôl oedd yn mynd i cael ei chaniatáu. Mae yna atal yn y chwarae, a rhaid bod ni'n edrych efallai ar gam sefyll yn y canol. Na, dyw hi ddim yn mynd i gael ei chaniatáu. Fel tatyn bob. Mae'n y dacl hwyr. A ni'n chwarae mlaen. A Jordan Evans mewn i'r cwrt Cosby. Evans! Wel, mae'n taro'r bar y dro hwn. Falle wedi cael hat-trick. Ond mae Jordan Evans y dro hwn y bar yn ei rwystro fe.